Nor bhí mé óg níor hatan Gaeilge liom mar bhí sé an Jackar. Rinne mé scrúdú le high exemption nor bhí mé I rang a hain. Ní a bhiscom go fór mé an exemption, mar form bháim na turthaí agus ní dúirt sí aon rud faoi. Ní raibh mé sásta ag an am, but anois tá an sásta mar tá Gaeilge agam agus tá bródail mar sin. Bhí mé ag smaoineamh faoi ag dul chuig an Gaeltacht le mar cóide, ach ní raibh mé ag smaoineamh ag dul I mar éonar. Ach bhí sin an smaoineamh ba bhí ag mo bháthair, mar ceapsaí go raibh sé smaoineamh bhá. Ní ceap mé an rud céine, ach thosaigh mé ag pacála mo rudí suas. San sin, bhí mé ar mus ag dul chuig an Gaeltacht. Dígwit. Dígwit chun strá. Well, like sketamíní or? Ní raibh bhiscom go raibh ag dul go chuig cúrsa le hain daoine ag dul isteach san ard teist. Tar éis tamil bhí mé caint le búcail in acalumsa. Suirt sé, bhfuil ag dul isteach sé ó bhblionn freisin mí, but like céirt. Cá fórtú de bréise? TK Maxx. How's it like in a company TK Maxx? Yeah, Tom. An sin bhí mé sais nar bhí seach. Bhí mé sais conservative le haid cúpla lá, agus bhí mé gin sin break frum ís freisin. Ach, tar éis cúpla lá, oscail mé suas agus bhí mé, like, Tom Shade ag, agus tar éis sin bhí muid an cordúil agus dagan le chéile. Nuair bhí mé ag teachtarás imlína, bhí mé ag smaoineamh faoi ag Shanam ceol agus ag léimt ón Gaibh. Sin an rud is fearlam sa Gaeltacht mar fáinne tú adrenaline rush ag léim ón Gaibh agus tá an isce an fór freisin is brala mé. Bhí athrú mion agam é ri an cúrsa Gaeilge mar bhí a lán sprí agam agus bhí cracking tá go gin freisin agus rinne mé a lán cóide nua agus támuid fós ag caint. Nuair chuig mé ar ais go dtí scúil, bhí mé níos fearr na beag nach gachtainna sa rang, so bhí iontas ar mo múntóir. Bhí éid ar na lads freisin, so ceapan grabh sin sa scrambar mar ní raibh mé go maith ag caint as Gaeilge roimhe sin. Déine. Ceapan ghfuil tocaí na Gaeilge in Mhail, mar bíonn daoine just ag déanamh an tábhar chun point á le haid an ard teist. Athrú bháin is féidir leo a dhéanamh ná turas chuig an Gaeltacht, roimh an manscoil, Beidir go mbeidh daoine in rá leis an teanga tar éis an turas chuig an Gaeltacht. Sean Green in our Sula, is our Green Darren Rue, that in wager Hollicia, Kung the Scafford in on Coos, he wad again, Then our moher line Costa, that took all our Malacane, Archer one in a gossam, Bora father Garris Lane. Quilla ora ecum sieges, slave to Tonta is unfair. Lushum tanga be moving to ta sam knock will to Roada when is there she Talum a cree is on green a golf we Talum Gishiri ni halon la shorish Nora Cosum Artaniha come a kibe arch no or Linterlum les solis brever Nilanguis in ear for Quilla ora ecum teaches slave to Tonta is unfair Clushum crack is called a fig for ta sam knock will to Roaduem is there she Tarlum a cree is on green a golf we Tarlum Gishiri ni halon la
Sangrin Ego fui Tarlo Kishiri Ni halo lasho On lasho Bhuailm a bheith measúna leúnach ann I churas mar ceapan go lán brú daltaí na háirteiste. Ní bhfuil má meach go bhfuil sport riachtanach go gachtainna bearlam ceol, so ceapan go ba chur ceol a chur riachtanach. Bhuailm níos mó béim a chur conas pusta áil mar bíon daoine ina éonar nóirtá siad críochnathe leis an scoil. Tá me géirí a bheith agáil athrú taobh de na ábhar practicúla mar hampla labs all chun technoliaach déanamh agus ruí mar sin. Tá iomacha brú post aráú ag an níos seo agus nílisáid a méid tú sásta. Tá lán ábhar acadúil agus níla lán ábhar practicúil mar hampla ceol agus dramaíocht. Bhuailm níos mó deisina smaoinmh cuid féin a feiceáil sa scóil. Anis caiid tú aon tú le gach rud is dearan an múntóir agus scríomh sios is fualam an mún seo. Bhuailm béim a chur alíonn sa bunscoil, mar tá sé tábhateach le haig fearbrit na páistí cosúla matematic agus gaeilge. Bhuailm eáil sa gaeilge níos mó pointe sa scrúdú bhéil ná scrúdú scríofa. Bhrálam níos mó géalscoilna a eáil timpeall na tíortha. Úsáid níos mó a bhaint as riomhrí sna scolanna, mór is iad riomhrí an todhchaí. Bhuailm níos mó a eá rudaí taobh mu an seomar ranga agus rudaí cosúla gasca. Sa gaeilge thar aon ábhar eile, ceapan gofuil na dantags na scéalte róise náisiúnta agus bacordún fáil réigló. Tá na trí brís ag bant le cósa dachas in air ná brú agus hiile brú. Mar chuid an cósa gaeilge bhuailm níos mó scoileoirí ag freastal géalteachtaí timpeall an tíre seo. Bhuailm eáil níos mó gaeilge eile sa bunscoil. Béna daltaí níos compórdaach agus níos beníach ag caintas gaeilge agus bhuailm a bheith mar mútar bunscoile tar éis scoil. Well, ag an nóid tá fócas mór ag fólam na fíorcaí agus bheith níos fearr dá méid fá an fócas ag fólam cén cuí le fólam.
shit.